6. How dat happen, man? Yo, how the hell dis happen? How the hell dis happen? Next Monday. So when next lady? Jesus. Driver gone. No more somebody nuh in deh. Yeah. See all the back, like. How dis happen? Jesus Christ. What the light? Jesus. Wi nah go pass 40 again. Check dem out. So everybody inna dis good? Most likely. No, man. Some a dem gone a hospital, right? Some a dem gone a hospital. Yeah, and dem come out of dis alive and dem lost. Man, yuh don't get luckier than dis, bro. Yeah, yuh know, yuh can't take one with it. Yuh really don't get luckier than dis, no? Survive dis. So, with dis, I come from. Dis one a turn, look like him a turn in. Dis a must a turn in. No, man, mi nuh feel something, mi nuh want tek her and put her out. Mi nuh feel seh unu fi try still, though. Mi nuh want unu try. Wait till di professional dem come out. Make sense. Wait till di professional dem come, man, because some a di time a when unu move dem, dem get damage, yuh know. No, man, but yuh, man, wait till di professional dem come, man. Dat dem always, dat unu always do, unu move dem, and then when dem go doctor, dem get damage. Understand it, do it. Trust me. As much as mi see situation, and, yuh know, it hard fi look pon her in deh, but, yuh know. Unu have experience, now. Yes. Come on, make she stay until Make she stay until di professional come. Yuh go move her, yuh damage her, yuh see mi? Yes, man. Let us pray seh nobody no gas. Jesus Christ. Don't trouble her, fire truck a come, yeah? Yeah, like with di officer. Yeah, don't trouble her. Him agree, man, 'cause him a seh dat long time. Just stay with her there, yeah. It's awful. It's awful. What, man? Peace. Father God guide and protect her, yuh know?